Agparintomeng kayo. Hello. Hello. Agparintomeng kayo. Kararang ginakatalim. Diyos, ang nakabalin amin, kanagnanayon nga ako. Bigbigan ni anak no aniyaman, ginaman nga asin, kada kami, kaya't aminin ni, as ipapakumbaba, na pagkasapulan ni. Ikarimi, ipanagtalim ni Kenka, kan initunggal may isa. Isigagagal anakem, sumbatan mi, di ayab mo, agbalin nga adalan, babaen, ipanangulimi, tibiyag mi, amay tulad ken Kristo. Amumi aday to'y nga ayab mo, panikaguman lang, agbalin kami, ang katalik, kadalit iparabor mo. Kas katalik mo, awaten mi, anak no anyaman, dalit iparabor mo. Ipatek ken usaren mi ida, itinayin siriban, awagas. Iburay mi ida asiayan, kaligtipada mi a tao, ket isubli mi ida amakay ayon ken ka. Ipumit mi dagiti bagbagi mi, dagtultuloy apan nakatubay mi, kas katalek mi. Kas tamit ten nga ikagumaan mi nga awisen, dagiti datuma balin na katalek mo. O Diyos, ang nakabalin amin, kanagnanayon nga apo. Tawaten mi takas iti panangirugim, daytoy nasaya at akananakim kada kami. Itong palmometlaeng ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Apo San Jose ken Apo Santa Maria, nangidarkan ti Diyos, ti bukbukto nga anak na. Magtugaw tayo. Naimbag, abigat tayo amin kakabsat, dagiti intentions, an awat ti daytoy a misa pagyaman, nagapu kadagiti sa maganan. Eric and Heidi Mailen, Lordaine Paul Lianesa, Jem and Liam Madriaga, Pauline Pastores and family, Aryan Maris Pacleva, Rashard Pacleva, J.M. Bandin and family. Gretel Balicao, Mr. and Mrs. Ariel Balia and family, Micaela Valera, Mrs. Joy Bisares and family, Misa Pagyaman and special intentions nagapu kadagiti sumaganan. Winfred and Marieta Pastores and family. Kastamet na birthday blessing para kay Veronica Martinez. Requiem Mass para kadagiti sumaganan. Enara Beleno, Nicolas Samson, Rodolfo Mailet, Jonila Abero, Alfie Abero, ken amin aminatayda.
Arthur and Lilia Alagao, ken amin aminatay, Janine, ken Alagao family. Laurel ken Florante Benauro, Roel Benauro, Gina Visquera, Fernando Benauro, ken amin aminatay, pamilya Benauro. Juanita Pira, Aniseta Dimla, Roel Parsula, ken Vicente Pira. Ador Trinidad, Mike Tarinay Madriaga, Felipe Antonia Rogelio Balia, ken Constante Leonesa, Rodolfo Francisca, ken May Benita, Antonio Senior, ken Estrella Baldos, ken amin aminatay, pamilya Fernandez, ken Baldos, ken Lisa de Gloria, para ken ni Baby Angel de Luna. Constante Senior, ken Lalita Tubanya, ken amin aminatay, pamilya Blase, ken Tubanya. Francisca Baiken, Peregrino Brazil, Susana Brazil, Romeo Brazil, Sabino Perater, Catalina Perater, Paulina Pacleva, Victorino Cardenas, Romulo Teresita, Jerome, ken RJ Pilarta, ken amin aminatay, pamilya Pilarta, Pacleva, ken Padapan. Jose Rosario Marieta, Belio Jenaline Pacleva, ken amin aminatay, pamilya Belio, Benyas, Bringas, ken Balbuena. Cristina Beleno, Filomeno Corrales, Mauro Ramon, Anayas, Concepcion, Cardenas, ken amin aminatay, ti pamilya Cardenas, ken Pagorio. Mariano Bringas, Victoria Balbuena Bringas, Florencio Senior, Resurrección, Diosdado Ballesteros, ken amin aminatay, ti pamilya Bringas, Balbuena, ken Milan. Jonel Pilar, Rodrigo Barrera, ken Junila Barrera. Demetrio Piring Sanchez, Pepito Tejada Senior, ken amin aminatay, pamilya Tejada. Francisca Baiken, Emilio Baldos, Tomasa Baldos, Lando Baldos, Mark J. Parientos Senior, ken amin aminatay, Baldos family. Alfredo Sanchez, Aurelia Ancheta, Misa de Gloria, para ken ni Prince Cyrus Veronilla. Marieta Perlas Bañez, in love offering to Our Lady of Immaculate Conception from the Apostleship of Prayer. Mas daaw kay kadi ano maminsan ket masulisog tayo nga agaramid ni dakes saan kay akayat nga aramiden. Saan tayo ana idumduma kadag sa bali ang tao. San Pablo ket agsao maikontra kadag di amin apakaligatan na tapno inalaem mailisi ti bagina ti panangguyugoy ti dakes. Babaen ti pagpatulad ken grasya na intay maiyaon ti giret ken panagandor amang mangsapaw ti amin asulisog nga umay kada tayo. Kaputa nalasat na aminen dagitoy agpaay kada tayo. Taga-sponsor tayo anisa tayo ket ti apostolado ti Carara ket isuda pa yen ti Mangilaulo ti Managlanta. Tumakder tayo. Yeah.
Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kabsat, idaton tayo dagiti bagbagi tayo iti Diyos. Irugi tayon ti tiyempo iti Kwaresma. Ket mismo nga ni Apo Diyos, awisan na tayo met. Tapno na pasnek, napudno, kanainsing patan. Daytoy ngayon tay, panagna, kabayatan iti Kwaresma, ngagturong iti panakaisalak, rambak iti panakaisalakan tayo. Dahil di panagtutuok, ipapatay, kan panagungar ni Kristo. Bigbigan tayo nga ro, iti basbasol tayo. Agtawat tayo ti pamakawan, ti Apo. Agkompesara, iti Diyos, saman nakabali namin. Ken kada kayo met kakabsat, na siya nakabasula, iti panunod sa aramin ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isong agpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen. Kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayo met kakabsat, ay kakaasidak kuma, ti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabali na Diyos, ket kalpasahan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Pumararag tayo. Man nakabali na Diyos, madaman nga nuruten mi dagiti paannong ti Santa a Kwaresma. Ipaay mo kadi, umadadda ti panakaawat mi iti misteryo may panggep ken Kristo. Katagbiag kami kas mayataday iti daytoy a misteryo. Gapu kenapo mi a Hesu Kristo nga anak mo, iso a magipagbiag ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos iti agnanayon nga awan ingkana. Ito ay may basa na daw ti libro iti Genesis. Kinunan ti Diyos keninue ken nagiti anak na. Ita, magitulog akon kada kayo ken nagiti kapututan nyo ken nagiti amin na sibibiyag a parswa. Nagiti amin nga animal
iti amin na kinaduam arimuar iti bilog. Daytoy ti pagtutulagan tayo. Ikarik nga wanton ti layos mangdadael karig iti amin na si bibiyag aparswa. Awanto ti layos amang dadael ti daga. Kas pakakitaan ti agnanayon na tulad ko kada kayo, ken karig iti amin a si bibiyag aparswa. Ikabil ko ti bulalayaw ko ti ulep. Daytoy ti pakakitaan ti panakitulad ko ti lubong. Tunggal isaknap ko ti ulep ti tangatang kitagparang ti bulalayaw laglag epekto ti karik kada kayo ken karig iti amin nga animal nga wanton ti layos amang pukaw dagiti parswa isaw ti Apo. Isurum kanyak dagiti daldalan mo o Apo. Wen ipakaamum ida kanyak. Isurunak ngagbiag kas mayanurot iti kinapudnom. Tasika ti Diyos amang isalakan kanyak. Apo lagipem ti kinaman nga asim ken kinamanagayat mo nga impakitam idi punganay. Kapu iti di agbalbalyo nga ayat mo ken kinaimbag mo lagipem nak o Apo. Nalinteg ken naimbag ti Apo, isuro na dagiti managbasol iti rumbeng nga pagnaanda, iturong na dagiti napakumbaba iti nalinteg adalan, ket isuro na ida iti pagayatan na. Dito ay may basa na daw yung unang surat ni San Pedro. Natay ni Kristo, gapu kada kayo. When, namimpinsan na natay, gapu karigti basbasol. Tinalinteg a tao, may paay, itinakilo. Tapno iturong na kayo ti Diyos. Napapatay ti bagi, ngem na pagungar ti Espiritu. Kaya titiday ito kasasad na napanangasaba karagitin na ibalot ng Espiritu. Dagito iti Espiritu nga saan nga nagtulnog iti tiyempo ni Noe. Idinto si aanos ti Diyos nga nagururay kadakwada, bayat ti panakaramid ti daong. Walo amin ti tattao nga da iti daong. Naisalakan da iti danong. Mayasping na ito'y adanom ti bautismo ang makaisalakan ita kada kayo. Sana babayan ti panakaugas ti durgit ti bagi, no diket iti panagkari ti Diyos, babayan ti nadalos a konsensya.
Isalakan na kayo ti bautismo, babaen ti panagungar ni Yesu Kristo, anapan sa dilangit. Ket adaytan ti makanawan ti Diyos. Ket iturayan na rigiti amin nga angheles. Rigiti na ilangitan nga tuturay ken panakabalin. Isaw ti Apo. Ti Apo adda kumakada kayo. Bakit? Ti may basa na adaw itinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Inturong ti Espiritu no Jesus ijay letang. Nagyan sa jay ni Jesus iti upatapulong aldaw, ket itinayta a tiyempo, sinolsolisog ni Satanas. Adamet dagiti atap nga ayop sa jay, ket nagserbi dagiti angheles ken ni Jesus. Idinay balod ni Juan na pan ni Jesus iti Galilea, inkas kasabana tinimbaga damag ang nagtao diti Diyos. Imtengen ti aldaw kinunana, asidegen ti pagarian ti Diyos. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo, ket mamati kayo itinimbaga damag. Ti Ebanghelyo ti Apo. Sakbay iti amin, ket kumadlang nga pakaamo kada kayo, may panggap iti nagmimitingan mi kadagiti members iti commentators and lady lectors. May papan iti sumagmamano paset iti misa. Ngati addapasit nabalbaliwan kadagiti aramiden. Kalpasan iti homily wano sermon saan tayo pailang nga tumakder nga dagos, no di gati agtalinaid kayo nakatugaw, matagtugaw biit, dadayjay ti momento nga panang pampanonotyo, kadagiti na ibasa, kastameten kadagiti panakailawlawag, kan suggestions, wano panaka akuyogyo, nga mangawat kadagitoy, iti panangipakat, iti panagbiag, iti mensahe ti Apo. Kalpasan na dayjay, tumakder tayo tumatlaangan. Kastamat nga kalpasan, iti komunyon, ti aramiden tayo, ket kararagan tayo nga dagos, dayjay, nadda kararag. Kas iti kararag tayo ita, dayjay, panagyaman, iti may kadwagasot at awen. Nga iyalis tayo daytoy, makararag nga muna dayjay kararag kalpasan ti komunyon, santo dagiti anyaman nga Thanksgiving prayers, kasi iti dayjay 200 years, wano dagiti Oratio Imperata, wano nya naman pay nga ited kada tayo iti simbaan tayo nga kararagen. So dagiti dualaeng ipakamok kada kayo nga anuruten tayo. Kalaksidan na nga, napansin ko mameten nga basit iti sumungsongbat iti misa. Asadsadot kay manen. Inikat min nga trabaho iti commentator dayjay. Tati commentator saan nga iso nati sumungsongbat iti misa datayo amin. Adalen tayo kuma. Umuna a Domingo iti Kwaresma.
ti mapanunot tayo kuma ditoy nga mensahe ken panangibiyag tayo iti umuna alawas Domingo ken lawas iti Koresma ket panagyaman kani Apo Dios kaputa insagot nan daytoy nga tiyempo kada tayo day pangpangro na nga panagpampanunot panagkarkararag ken panangsurot kadagiti inaramid ni Apo Jesus tapno may salakan tayo. May kadwa, ti umuna nga tiyempo iti Koresma, kalaksidan na nga agyaman tayo kani Apo Diyos. Ket intay pampanunutin, daytoy inaramid ni Apo Diyos nga saan tayo ma-deserve. Ngam, inted na lata, kaputay ayaten na tayo. Intay mga rodo si saen, dagiti naibasa. Ti umuna, pulalayaw. Itatay daytoy, nangagtay daytoy, iti umuna amay basa. Anya ti ipakdaar, ti bullalayaw. Numalpas ti todo, wenno no di na ituloy ti agtodo, rumuar ti bullalayaw. Kayat na nga sawen, awanen ti todo. Wenno nalpasen ti todo. Ngam ti umuna amay basa kakabsat, ibagana kada tayo, di tayo amo akay papanan, ti bullalayaw. Nga ni Apo Diyos laeng iti nang ibuksil iti daytoy. Ipintakto ti bullalayaw, kunana, iti tangatang. Ikarik nga awanton ti layos, amang pukaw kadagiti amin aparswa. Saan tayo ang istoryaen nga mamuk nga muyot istorya may panggapiti daong ni Noe ken iti ipapanda panagyan asa nga pamilya iti dayta nga daong ket kalpasan na linayos ni Apo Dios iti entero nga lubong natay amin nga managdakdakes. Dalaeng Noe ken ti pamilya na inaysalakan kapuan tay isudala ang tinakita ni Apo Dios nga nalinteg, nasingpet, ken mangsursurot, kadagiti linlinteg ti Diyos. Ket kalpasan na dayta, so dayto yan nagpatang da Apo Jesus, ay Apo Diyos ken ni Noe, ket kunana, ikarig nga awanton ti layos. Dayta ko mati malagip tayo, tunggal makakita tayo iti bullalayaw. Saan kumaanga, awanan ti todo, wenno nga nagtuloy ti todo. Nga madumulat ta ti layos. Apay sa lawasaw nga tan ni Apo Diyos. An natinungpal ti karina. Ngam napudno unay ni Apo Diyos kada tayo kakabsat. Saan tayo kumapabasolen? No apay nga adulat ta ti layos. Kanda dumapay nga paspasamak na nakabubuteng didigra. Iti katekismo tayo na Katoliko, maadal tayo at timaysa kadagiti galad ni Apo Diyos ket God is good and all true. Ni Apo Diyos ket puro a kinaimbag ket napudno unay awan ti pagpaltaan na saan amasalungasing daytoy akasasaad ken galad ti Dios. Adayta iti gapuna nga Dios isuna. Ti kaadda iti dakes ditoy lubong ket gapo iti kaadda ni Satanas. A prinsipe ti kinasipnget. Ti akemet ni Satanas ket mangsulisog iti tao iti panagaramid na iti dakes. Hangan ni Satanas ti mismo nga mangaramid iti dakes. Nga mabalin mo ta, nga iso na ti agaramid ti dakes. Nga many times, we experience that it is not Satan who does sin or who performs a sin for us. Haan, no di kadi ti tao a mismo ti agaramid iti dakes. Anya nga ron ti agam ti ni Satanas ditoy. Saan nga ti demonyo ti masulisog amang patay iti tao. Ti demonyo sulisogan na ti tao a pumatay.
Saan nga ti demonyo ti agtakaw? Turugan na di ti tao nga agtakaw. Saan nga iso ti agyawaras iti dakes adamag? No di sugsugan na ti tao nga makimarites. Dahita ti termino tayitan. Sugsugan na ti tao nga agichismis. Iti makadadael, iti dayaw, iti pada na a tao. Dahito iti umuna nga pampanunutan tay kuma. Itagyaman tay ka ni Apo Diyos, iti bullalayaw, nga itad na iti biyag tayo. May kadwa, istorya iti ebanghelyo nga ababa. Dati espiritu ti Diyos, imulog, imay ka ni Jesus, ket inturong na ni Jesus iti letang. Ket sadyay, iti upat apolong aldaw ken rabii, nagtalinaed ni Jesus, nagkarkararag. Ket napan mo ti Diablo, ni Satanas, pinadas na sulisugan ni Jesus. Nga madamot sadyay dagiti angheles ti Diyos, ang nagserbi ka ni Jesus. Talo dagiti kakadwa ni Jesus iti letang, ti Espiritu, dagiti angheles, ken ti Diablo. Saan na pulos ang nakadiskarte ti Diablo, ang nasulisog ni Apo Jesus? Saan ngamin apulos ang mga bak ti kinadakes? Ngam kaano, asaan ang mga bak ti kinadakes? No, agkarkararag itinapasnek ti tao. Ken saan lang nga maminsan nga agkararag, no di ket di kan kanayon. Kaya at ti maawatan tayo. Nagkararaga mat, apay nga nasuliso ga lata. Kung atanam na minsan mat, ang mga kang kanayon, ang mga namabalin ko makit, minuto, agkarkararag ka. Kaya tuloy tayo. Saan na pulos nga rod akabailan ti kinadakes, nga parmagan ti kinaimbag. Kaya no adaman nga rod dagiti kanito, apagarok tayo anatorturayan ti kinadakes iti biyag. Ukawan tayo dahi ta panunod. At daditoy ti Espiritu ti Diyos. Gugwardyaan na tayo dagiti angheles ti Apo. Kapayaan na tayo. Iso nga oray tunggal tayo lumupoy, saan tayo sumuko, agkararag tayo. At tumpar tulat ta, nga nangato ken nabilbilag, ti bilag ti Diyos. Agyaman tayo ken ni Jesus kakabsat. Insuro na tayo nga kumpet lat na iti ima ti Diyos iti baet dagiti solisog iti biyag. Agyaman tayo ken kuana. Impatulad na kada tayo. Saan na lang ibagbaga. Dodi kadi impatulad na iti panagkararag. Upat apulong aldaw nga adda iti letang. Adayo iso na iti gimong iti komunidad. Pimanaw iti pamilyana. Pimanaw kadagiti gagayem na. Kadagiti isursuro na. Kadagiti agagasan na. Napan iti letang. Ket sadyay nagkarkararag. Ket napatibker ni Apo Jesus iti pudpudno. Naikan iti gondaway nga nakiumanpay iti ama, may panggap iti daytoy iruginan a misyon. Nalapit iti dayta nga panagkarkararag na iparang payon ken kuan at tiladawan dagiti senaryo, dagiti posible nga mapasamak iti daytoy nga misyon. Manipod idi onana iti misyon na agingga iti gibos. Ket nabuya na pay din kakabsat, ti kasasaad tayo, iti agdama. Anya ti kasasaad tayo, ti agdama. Nga ado ti problema, dito'y Pilipinas ita. Alahamat, ang puro problema. Kaya dito matikayat ko nga kitain tayo, nga makitkita, ni Apo Jesus, ini agkarkararagisona. Ado ti problema tayo dito'y Pilipinas, ti krisis ti ekonomiya, ti panagsisinang do dagiti politiko, dagiti government officials tayo, agpipin na pilit na kadagiti na duma-duma nga kunada pagimbagan tayo nga Pilipino. Charter change, people's initiative, linuloko, dagita, dispensarin nyo,
no kayat yu ti charter change nga maging gaita saan ko paila kayat. Personal ko rin jay, ang ko ibagbagang surutan nyo. Or iti People's Initiative, haan ko mamay parbang dayjay para kanya. Ituloy tayo. Anya pwede kita makita na kasasaad tayo. Nagado iti patpatay. Nagado iti panagdidin na dahil di kiti tao. Ti kinakurapay di kiti tao. Nangina ang magagatang. Ito numay nga lawas. Panipod no bigat. Martes. Pangato manen iti gasolina. Di kiti personal struggles. Kan problema tayo. Kat amuyo ka di. When nakita ni Apo Jesus na gitoyen, ngam dagitoy aramaten ni Satanas, tapno imula na dita kakabsat, tigundaway ang makaigapo, iti panagbasol tayo. Ngayon madda ni Jesus, na nakita na daytan. Kat adda ditoy ni Apo Jesus, urayan na ngagkararag tayo. Akang kanayon. Saan nga italaeng nga makimisa tayo, ngagkararag tayo. Kat nagkarkararag tayo kang kanayon, main inot met nga aglukat, dagiti bagbagi tayo, aglukat tigimong tayo, nagkukuyog tayo ko mga agkararag. Kapuenta dita nga sumreg ti Espiritu Santo, ken dagiti angheles ti Diyos. Akas iti ibababada, iti agkarkararag ni Jesus, ijelet ang. Kat ibinanda tayo, di na tayo to palubusan amatinag, wenno may daramodom, iti panagbasol. Dagitoy nga rod kakabsat, dagiti mensahe. Kat tulungan da tayo da ito'y, kuyugan da tayo, kabayatan, ita nga tiyempo, iti kwaresma. Ulitan tayo, poddo nga da Satanas amang sulisok. At ikayat nakat matinag tayo kang ganayon iti basol. Ngam di tayo kumamasikuran, di tayo madismaya. Awanen tilayos, at dan bulalayaw. Namnamain tayo, dahito nga bulalayaw, akang kanayon nga mangranyag iti biyag tayo. Ibulalayaw, ket iso ni Jesus. Parmaken na ti kinadakas, parmaken na ti patay. Kasi palagip kada tayo ni San Pablo iti may kado amay basa. Inaramid na ito'y idi ni Jesus. Nasurukan adwa gasot, 2,000 atawan iti napalabas. Inabak na amin anayin lubungan. Aramiden manen ita ni Apo Jesus da ito'y. Kat aramiden nantulat tada ito'y apanangisalakan iti masakbayan. Agyaman tayo ken ni Apo Jesus. Agpakuyog tayo ken kuana. Amen. Iwaragawag tayo, di pamati tayo. Mamati at iti may sa Diyos, ama aman na kabali namin, anamarso ay ti langit ken daga, ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken iti may sa nga apo ani Yesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtawad iti ama iti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtawad iti Diyos, sila o nagtawad iti sila. Napaypayso a Diyos, anak tao diti napaypayso a Diyos. Nayanak saan anaparswa. Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapuken kuana naramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu iti panakaisalakan tayo. Imulog ka nagkapos sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao.
Kastamet na nailan sa iti krus gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato. Nagtutuok ket naitanem. Nagungari ti may katlong aldaw. Si dadayag tapno kumenna dagiti si bibiyag ken dagiti natay. Patingga. Espiritu Santo, maapo ken mangmangpet iti biyag. Isu nagkaw iti ama ken iti anak. Ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyo iti ama ken iti anak. Ket nagsao babaen kadagiti profetas. Mamadiak met iti iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa bunyag, apakapakawanan dagiti batspason. Namnamaek ti panagungan. Sungbatan ta ita, ti awag ni Kristo kada tayo, iti panagbabawi, ken pamati, iti naimbagadamag. Ikararagtay nga rod, iti tunggal panggep, apo denggem ti asasog, dagiti tattao. Agpaay ti gimong ti simbaan, tapno inna palubusan ti Espiritu, amang balbaliw ken kuana akan kanayon. Mangilisi kadagiti solisog, ti awan puso na agturay ken panagagom, ket iwaragawag na tinaimbagadamag, ipamakawan ti Diyos iti amin a tao. Kumararag tayo ti Apo. Apo denggem ti asasog, dagiti tattao. Agpaay kadagiti amin ang nangiserdengen amang ibiyag iti pamatida. Tapno inda kumamabirukan ti dana nga agsublimanen iti simbaan ken iti Diyos ken tinaimbag adamag na. Kumararag tayo ti Apo. Apo denggem ti asasog, dagiti tattao. Agpaay kadagiti tattao nga day ti baet tinapateg panangadal analaing kadagiti amin ngaddang sakbay amang ngedengda. Tapno inda pilyen ti wagas ti hostisya ken ayat. Ken iti amin inda kumabiruken ti pagayatan iti Apo. Kumararag tayo ti Apo. Apo denggem ti asasog, dagiti tattao. Agpaay kadagiti agtutubo ken manakman ngagsagsagana iti panangawat da ti sakramento ti bunyag ken kadagiti naayat at tumultulong kadakwada iti inda pa nagsagsagana tapno ti Apo ikan na ida ti kapya ken ragsak. Kumararag tayo ti Apo. Apo denggem ti asasog, dagiti tattao. Agpaay kadagiti aglablabas kadigiti letang iti panagsagsagaba, panagbidot, ken panakaupay. Tapno ti Espiritu ket itden na kadakwada, ikired a mangabak, kadagitoy asikor iti biyag. Kumararag tayo ti Apo. Apo denggem ti asasog, dagiti tattao. Agpaay kadagiti kabukbukudan tay apanggem. Kumararag tayo ti Apo. Apo denggem ti asasog, dagiti tattao. Apo ket Diyos mi, sagidem kad ti puso ti tunggal maysa kada kami, tapno inkam sidadaan nga agsubliken ka, ket may biag mi tinaimbagadamag ni Yesu Kristo nga anak mo, ken Apo mi. Amen.
kayo kakabsat, tapno dagitoy daton tayo makaiayoda, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Kaya po, alam niya kamalay ko yung daton kay Pima. Kahit may paayos kay Kayawan, at kay Gloriaan nila. Kahit kasama yung pinalang kayo, pinagkalabukan na sa Panginoon. Dawaten mi apo, ta aramidem kadi, mapudnuan mi, ti mangiruknoy kadagitoy daton. Isoda apagrubwatan mi, amang rambak iti daytoy napateg a sakramento. Gapuken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudnoon ay may kari ket rombeng, annong mi ket pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapon santuan nga Ama, man nakabalin ket agnanayo na Dios, gapuken Kristo nga apo mi. Tani Kristo kabayatan ti upatapulong aldaw, saan anangan iti anyaman na taraon anayin tagaan, ket babaen day di panagayono na, pinasanto na dagiti panagannong mi iti kwaresma. Kasta pa ya babaen, day di panangabak na, kadagiti amin na sikap tay demonyo. Insuro na ti panang parmek mi iti sabidong ti kinadakes. Iti kasta, iti naimbaganakem, rambakan mi iti misteryo ti ilalasat na ken patay. Et ti manon iti panagungar. Tapno iti kamaudyanan na, may ranod kam tumet iti agnanayo na gloria ti panagungar. Anansata, magidanggay kam kadagiti amin nga angeles ti langit, ket ikantami ti himno apakay daydayawam ket konami. Pudnoon ay apo abiig ka santo, ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rod ngay paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami. Apagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu iti sakbay ayawat na asi aayat ibagina tapno agtutuok. Nangalay iti tinapay. Nagyaman ken ka. Pinispisi na, saninted kadagiti disipulos na ket kinunan. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagi, iso amayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan, daydi panangrabiida nangala itikalis. Nagyaman manen ken ka, saninted kadagiti disipulos na ket kinunan. Alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak. Dara ti baro kenagnanayo na tulak. Isu amay boyat to amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbason. Aramiden nyo daytoy apangilaglagip yo kanya.
misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi, iti papatay, ken panagungar ni Kristo. Idaton mi, ken kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo amay kari kami ngadda dito'y saklang mo. Ket agserbi kam ken ka, dawaten mi apo tada kami amakiranod, iti bagi ken dara ni Kristo. Pagkaykaysaen na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipem kada puti iglesyam anay saknap iti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na ana Diyosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Leopoldo nga obispo mi, ken dagiti amin na papadi ken nakonsagraran. Laglagipem pay apo dagiti kakabsat mi, amat maturog asin nanama iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayen iti sidong kakaasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met, takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayo na biyag, ket makiranod kam to, ken naingasata na Birhen Maria nga ina ti Dios, ken nagasat a Jose nga asawa na, kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi ken ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada. Amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka. Kapuken Heso Kristo nga anak mo. Kapuken Kristo si kakaysa ken Kristo ken itisidong ni Kristo. Ititimbuyog te Espiritu Santo. Iroknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama. Ti amin na dayaw ken gloria. Iti agnanayon, ngawan, ingkana. Datayuan na palakadan, kadagiti makaisalakan na pamagbaga, ken naadalan, kadagiti na Diyosan na panursuro, tordan tayo ti agkuna.
babaten mi ken kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagtaksan mi. Item kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Et babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ken iti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi iti kinagasat anam namaen mi. Ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagidi apostoles mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya nga kapukanyak, tited ko kada kayo. Saan kad adagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, ket kasmayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si si ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa. Si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan inggan. Ti kapya ti Apo kan kanayon, kumangada kada kayo. Ipaay tay ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Espiritu. At to'y ti Kordero ti Diyos, ni Apo Heso Kristo, iso ti mangisalakan kada tayo. Nagasat tay amin ngay nawis na iti padayag. Tiyak may kari, may kakanyak, ngem ti may salayang nga sa mapaimbagton, to'y karak.
Pumararag tayo. Agyaman kam ken kaapo iti panangpakan mi, panangpakan mo kada kami iti nailangitan at tinapay, iso amang panagda iti pamati, mangpadegdeg iti namnama, ken mangpapigsa iti nadyosan nga aya. Ipaay mo kadi ta mapasket kami iti panagtarigagay nga umawat ken ni Kristo ang makabiyag ket napaypayso at tinapay. Iti kasta mabalin mi ti agbiag nga agpaay ken ka, babaen ti amin na sao nga agaon itangiwat mo. Gapu ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Agparintomen kayo. Kararang ni may kadwa baso tatawin parokya titigan. Uman nakabaliin pinagnanayon na ama, nagapuken ka, tibiyagani ken amin, ako po amin. Napno, dagiti puso mi, dirago, ken panagyaman, laputa na lanon mi, may kadwa baso tatawin, ken na Kristiyano mi, at tagapitigan. Ipapakumbaba kami ang mangbibig, asikatiga po, di panakadanon mi, di daytoy apaset, di panagdadalyasan mi. Kas panagyaman ni na isang samayan at grasya ken sa atong kaya tinaibiyan ang madumi iwagas na nagunga ken napuno iti kay papanan. Idatang mi imong mi nagbalik ka magimong ni Kristo isidong simbaan kalit at kakaruga. Ikumit mi pagkakini at sumurot ken ni Kristo ket sang kamaysakan at daliyasa at italang niya. Kinadinte ken kinasanto. Kagumaan ni Gabriagas at kakapsat. Ket agbalin kang anak man akatalek mo, kadag tinarway ang bravo mo. Kasi tikin mong dagit apostoles. Na Diyosan na ina, Maria Immaculada Concepcion. Sikat ang namin malagayan, ken manilala. Sikat iregi ang magbibig kada kami nga agturong ken Kristo. Tapno ti amin aganag ken aramidan mi, agpalinda alangan panagyaman ni Diyos. Ken panagserbi misyon na. Kapo ken Kristo nga alam mo ken Amen. Agtugaw tayo. Dagiti agnayangay asombreng sakramento ti kasal. Ni RJ Pangilinan, anak sa Reynaldo Pangilinan, ken Janet de la Rosa, taga San Fernando, Pampanga. Kaya't kay Kalaysa ni Rosalinda Sabalo, anak sa Arsenio Sabalo, ken Rosalina Tubias, ang tagayuyeng Titigan. Petsa ti Kasar, February 24, 2024. Kalpasan ni may kadwa ang misa, alas 9:30 itaaligan, misa sa Jay Alam. Alas 4 ng malim, misa sa Jai Muli. Inton Martes, February 20, misa sa Jai Larreta Elementary School, si oras alas 8 tibigan. Inton Miyerkules, February 21, misa sa Jai Nagkainan Elementary School, si alas 8 tibigan. Inton Huwebes, misa sa Jai Bangkod Primary School, si alas 8 tibigan. Inton Biyernes, misa sa Jai Kasilagan Elementary School, di alas 8 tibigan. Inton Sabado, misa sa Jai Uyen, di alas 4 di Malim. Agyaman kayo kadagiti apostolado ti Carara ang sponsor kinakidadon ti misa kayo. Thank you very much. At the emergency meeting ng apostolado ni Carara, kalpasan ni Misa. May palagip kakabsat na lukunin kayo ito simbahan na balay ni Apo ken lugar ang pagkararatan, may sa lugar na San Juan. Rumbeng nga roon ang marespetar, babaen, hintay pa ng isip kadag cellphone tayo, tapno maipamaysa kayo, hintay pa nagkailayaw ni Apo. Agarwat tayo kuma, ni Vicente, ang maikanatan, imatang si Apo. Saan kuma nakasilves, nakiling abado, Peter, nakasanto, nakabaptes, crop-top, miniskirt, kan amin na saan, nagpapalmeng abado. Agyaman kami, Apo, at ikoperasyon.
Umakder. Pagbiit laeng. Ti Kwaresma, ket po pa iti panagpenitensya. Ti panagpenitensya, ket iso man iti panagbabawi kadagiti basbasol, panangamin nga nalupoy tayo, gapo kadagiti araramid tayo matlaeng, kas panang sulisok, kung nakita ni Satanas. Yung paset iti panagpenitensya, ket iso iti panangtarimaan, panang-repair tayo, iti nadadael nga relationship tayo kani Apo Diyos, kapoy kadagiti basbasol nga nararamid tayo. Ket may sa kadagiti wagas nga ipagamot lang ni Apo Jesus, nga aramiden tayo, ket iso iti panaglimos. Talo na jay, prayer, fasting, and almsgiving. Panagkararag, panagyonar, ken panaglimos. Ibaga kita ket may panggapiti panaglimos. Domingo de Ramos, ket inyatnag ni Santo Papa Saint John Paul II nga alay kapwa Sunday. Ano sa dino dagiti collections iti dayta nga Domingo ket may iramit tayo ni Apo Bispo iramit na matijay National Office iti Caritas para kadagiti si asino man nga makasapol iti tulong. Ti man suggestion ko nga padasen yung aramiden. No mabalin nga ikatanyo dagitay allowance mo, yan niya naman nga pagduyusam nga igagatangan. Mangikat ka oray piso laeng. Mangrugi iti dayto nga aldaw, aging gain to no, Domingo de Ramos, no piso, aging gano Domingo de Ramos, 40 pesos. Idaton mo to, ket no amin, no kaadwan na kada tayo, nga Katoliko dito'y pidigan, ket aramiden na daytoy. Ket maragsakan ni Apo Diyos, kastamot dagiti pakaitulungan nanto. And that ket dayjay iso iti pudpudno nga kita iti panagtulong. Gapuenta, among no sino dayjay natulungan dayjay 40 pesos mo, wano di nakamut-am mo, dayjay tinulungam. Ket agpadpada kayo nga ti Apo Diyos laeng iti makaam mo, iti daytoy nga pasama. Ket dahil ti pudnon nga maysa nga wagas iti panagbabawi ken panagdawat iti pamakawan ni Apo Diyos. Padasen tay kumadayjay. At ibagbagak ka dagiti ubing gan dagiti estudyante ket jay ko plastic bottle so ti pangikabilan da jay piso-piso da. Tapno iti kasta danto idaton da inton Domingo de Ramos. Kastamet nga no di mo kayat dayjay napay sabali, wagas ti panaglimos. Mangrugi tayo iti panakapasimpa, madama pa'y ketin, nga masimsimpa na ti bubong, ket nairugidan nga linagdaan, ken baliwan manen nga ilansa, digitay, naglulukay iti lansana, tay sugayam ti sinurot ti dano, maglaloy di bagyo, so no makita yun, nagpipintasan nga linya. Sapay lako mataawan ton. Kastamutin, mairugi pa yun. No, palubos ti Apo, iti daytoy nga masunga dalawas, ti panakapinta ti uneg ti simbaan. Daytoy ti tumulungan nyo. Nairugi mi idayin, ngayon pakpaka mo kada kayo, kat aramiden tayo ti tunggal may kapat a Domingo, datoy second collection. Ipalagip ko nga rod, inton Domingo, kat may kapaten nga Domingon iti bulan yadda doyo ti tugot yo basit tapno adumat kuma iti maitedyo para iti second collection giyaman kami unay kakabsat. Umakder. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabali namin na Diyos iti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Naidato nen tinasanto na misa, intayo ni ti ayat, ken kapya ti Apo.
agyaman ay ti Diyos.